цхьа асхьаб дӀавоьдий, беттанашкахь дӀавоьдий, вукху асхьабегара. Цхьа вукху асхьабана тӀе а воьдий, цуьнан беттанашкахь дӀавоьдий, цуьнгара цхьа хьадис схьаэца. Цхьа хьадис схьаэца воьду. ДӀавахча, неӀаре ша дӀакхаьчча, ца кхойкху цо и неӀ тухий, ара а ца воккху цо. Ва хӀунда, хӀокхунна нийсархо ву, хӀокхунна нийсархо ву, цхьана пайхамарна юххе хийшина, хьийзина а бу хӀорш. ХӀинца хӀара веаний хаахь, дукха хазахетар долуш ву важа а, вукхо тӀе а оьцур ву, хьошалла дийр ду, ша дерг ду. Цхьа нийсархой, цхьана пайхамарна юххехь кхиъна, цхьа мутаӀеллимаш, цхьаъ ма бу хӀорш. Амма хӀокхо Ӏилман мажлисе вогӀуш вуй ша, и дерриге диццош ву, вац цхьа нийсархо, вац цхьа вевзаш, вац суна цхьа а ма дац. Со хӀинца хӀокху дуьнен чохь хила йиш йолуш волу уггар хийра стагана тӀе воьдуш ву со хӀинца. И ду Ӏилманна дозалла, Ӏилманца болуш болу ларам цо ларбина болу. Вуьшта и шен гӀуллакх эцна воьдуш валахьара, хьаькхна и волчу чу ваха, ша вогӀуш вуй хаийта, я шен гӀуллакхана и схьакхайкха, вовшийн эвхьаза пайхамарна юххехь кхиъна бацара уьш? Муха хуьлу хьуна тахана вай вуьшта ара лалийча, хьайца дешна волу стаг, хьайца ишкол яьккхинарг, хьайн цхьана классехь хилла ву бохуш, безам ва цхьана эвхьаза хилар, и дерриге ма хуьлу. Изза хӀума ма дара, пайхамар ишколехь кхиъна ма бара хӀорш цхьаьна. Цу пайхамар ишколехь цхьаьна кхиъна болу кху асхьабашна юкъахь, оцу кепара шайн паргӀат хила, эвхьаза хила, и дерриге долуш болу хӀара асхьабаша, ша Ӏилманахца дерг хоттаделлаш, ша цу гӀуллакхана воьдучу хенахь, хӀинца хӀара дерриге дицдеш ду. ХӀинца дац, цхьа а вевзаш вац, цхьа а нийсархо вац, цхьа а накъост вац, хӀинца дерриге дицдеш ду. ХӀинца беттанашкахь дӀавоьду, цхьа хьадис схьаэца. Суна кехат тӀе яздай хьадаийта хьайн хьадис аьлла, кехат дахьийта йиш йолуш ву иза. Ца до цо иза. Я цига шен лай вахийта йиш йолуш ву иза. Ца до цо иза. Ша ара волий, къа а хьоьгуш тахана санна хьан кема хаьхкина ваха, кема дац цуьнан, я чохь кондиционер йолуш машен яц цуьнан, виран тӀе а хиъна, цу йовхонашкахь, цу гӀам аренашкахула, цу малхе а воттуша, дӀавоьду-кх иза беттанашкахь. ДӀа а воьдий, цу асхьабе ша дӀакхаьчча хӀинца кӀадвелла, хӀоьттина, малх, чан, ва мацвалар, хьагвалар дерриге бала бац. ХӀинца неӀ тоьхна ара кхайкха ца мега, ца мега. ХӀинца со Ӏилмана веана ву, хӀинца кхин хьал ду. Со сайн накъост волчу вогӀуш волахьара, ша дара иза. Со хӀинца Ӏилмана тӀе вогӀуш ву, хӀинца сан Ӏилман ларам бу. КетӀа охьа а хуий, неӀаре охьа а хуий, ара валлалц лар воккху. Ара валлалц ша веаний ца хоуьйту, неӀ ца ду, чу стаг ца вохуьйту, хаам ца бойту, цхьа хӀума дац, ара вер ву-кх и тахана мацваьлла, хьанна хаьа. Тахана ца валахь кхана а, лама а вер вай иза. НеӀаре охьа ху-кх. НеӀаре охьа а хуий, лар вой, важа ара ваьлча, важа цецваьлла Ӏадийна, ва муха веаний ца хаийтина, ва муха веана хӀокху кхаччалц цхьа, тӀаккха хьан веа чу муха ца веана, неӀ хӀунда ца тоьхна, хаам хӀунда ца бина, со хьадис эца веанера, хьоьгахь цхьа хьадис ду аьлла хезна, цхьа хьадис схьаэца веанера ша. И дерриге хӀун дара? Ӏилмана цо ша шена хадийна болу, ша шена даг чу биллина болу мах, цу Ӏилмана меттиг, цу Ӏилмана дозалла цо ша шена Ӏамош долу. Цундела иза оцу дозаллица ахь Ӏамадой иза, вуьшта аьлча, цу асхьабийн некъаца ахь схьаоьций и Ӏилма, тӀаккха хуьлуш ду хьуна и Ӏилма кхидӀа дӀадахьа а, ахьа лелош болу некъ иштта хьуна беза а болуш, иштта хьуна и Ӏилманца дерг, цу динаца дерг ахь дохка а ца духкуш, нах реза бан гӀерташ, разбор фатваш а ца луш, хьаькам реза ван гӀерташ, хьолада реза ван гӀерташ, хӀокху агӀор хьийзош, вукху агӀор хьийзош, дин дӀаса а ца хьийзош, я цара динарг тодан гӀерташ, дин тӀе, динехь дан а доцуш, хьайна доций хууш долу хӀуманаш дало ца гӀерташ, и Ӏилма хӀара дин ду, хӀара Делан динна, цу Ӏилман дозалла, хӀара дохка маьххенна хӀума а дац аьлла, и ша ма-дарра долуш долу дин хуьлу, и нахаца йолуш йолчу юкъаметтиг тӀехь хуьлу, и нахаца гӀуллакх нисделчий хуьлу, хьоьца гӀиллакхах вухуш стаг тӀенисвелчий хуьлу, аса дерриге хьолашкахь, цу хьолашкахь хьан билгал долу, цу хьолашкахь хьан гуча а долу, цу Ӏилмана болуш болу мах цу стагехь, цу Ӏилмана цо муха мах хадийна, цу Ӏилмана дозалла цо муха лардина. Вуьшта аьлча, и Ӏилма цо схьаэцарца цуьнгахь хилларг ду иза. Схьа шена ма эца а эцна, цул тӀаьхьа хӀара вай дуьйцуш долу хӀуманаш цо лардийр ду боху хӀуги, цкъаллиг цкъа 1400 шар юкъахь хилла а дац. Хила лур а дац иза, ахь мел чӀогӀа дийцича а, мел чӀогӀа хьуна лиъча а, ахь со кхета а кхетта оха балхах, ас лардийр ду хӀорш бохуш, ахь дуйнаш диъча а, хир доцург ду иза. ХӀунда аьлча и хьан амал ю ахьа хьайх дӀайоло езаш йолу. И амал хьуна цхьана дийнахь коьрта чу хьара иштта деза аьлла хуьлуш долу хӀуманаш дац уьш. И хьан амал ахьа беттанашкахь, шерашкахьа хьайна чу йилла езаш йолу, хьайх дӀаэя езаш йолу амал ю иза. ХӀора хӀуманна тӀехь, цхьацца хӀуманна тӀехь хьо къарвеш, охьахаар тӀехь, вистхилар тӀехь, дӀасахьажар тӀехь, ва иштта кхидӀа ас дерриге меттигашкахьа, ахьа хьайн хаттар кхолладелча, хьо ца кхечу меттиге нисделча, ас дерриге меттигашкахьа, Ахьа хьайн нисъян езаш йолу, ахьа хьайх йоло езаш йолу амал ю иза. Ай амал цхьана дийнахь хьоьга чу йиллур яц. Иза йилла елла стаг а вац, я хир долуш долу, хуьлуш долу хӀума а дац иза. Цундела Ӏелам нахе ладогӀа ахь, муьлхха Ӏелам стаге ахь ладогӀа ахьа, Ӏелам стаго олуш дерг ду хьуна иза. Муьлхха мутаӀелим, муьлхха мутаӀелим шен шайхин гӀиллакх тӀехь хуьлу. Шен шайхин амал царний хуьлу. Муьлхха мутаӀелим ахь схьалацахь. Цуьнан шайх цхьа гӀиллакх доцуш, цхьа нахаца кӀоршаме волуш, нахаца йолчу юкъаметтигца цхьа нах лахара хеташ вуй иза? Изза хир ву хьуна. Цуьнан мутаӀелимшах цхьа а кхуьур вац хьуна нахаца царний гӀиллакхе долуш. Нах шел лахара ца хеташ, цуьнан цхьа а мутаӀелим кхуьур вац хьуна. Иштта кхин муьлххачу хӀуманна тӀехь а. Шен шайхе хьаьжжина хуьлуш ву цуьнан муьлхха хуьлуш волу мутаӀелим. Цо шен шайхин гӀиллакхаш тӀехь, цо шен шайхо дазош гина долу Ӏилма дазош, цуьнан цо хадош хилла болу мах цуьнан хадош, цо хадош, цо дуьллуш хилла долу дозалла цуьнан, цу Ӏилман дозалла шен даг чу дуьллуш, иштта кхуьуш ву. Цундела иза чӀогӀа коьрта долуш долу хӀума ду, чӀогӀа коьрта долуш долу хӀума ду. Цхьана салафашах цхьаммо цу салафийн замангахьа цара муха деш хиллера шайн доьзалш Ӏамо, хӀун деш хиллера цара? Шен доьзалла цхьана Ӏелам стаге дӀалуш хиллакх. ХӀа, хӀара кхиавехьа суна, хӀара Ӏамавехьа суна олий. Кхиавар, и Ӏамавар, тӀаккха муха дара хуьлуш дерг? Цу Ӏелам стаге хьайн чохь хьайн гӀуллакх дайта, хьайн яа хӀума яйта, хьайн оьшуш долу, хьайн хӀума йитта, иштта дӀа, суна Ӏамавехьа хӀокху доьзалхочух, суна адам дехьа кхунах. Кхунах динехь адам дехьа суна олий, Ӏелам стаге цуьнга кхиавай, цуьнан гӀуллакх, цуьнан лай санна цуьнан чу вацо дӀалуш хилла. ТӀаккха иштта цхьаммо шен доьзалхо кӀант дӀавелла цхьана шайхе, юха цхьана дийнахь ваханчу хенахь цуьнан го-кх иза шен кӀанте хи доттуьйтуш, ламаз оьцуш. Шен кӀант, хӀокхуьнан кӀант дӀахӀоьттина хи дуттуш ву, важа шен когаш буьллуш ву-кх, ламаз оьцуш ву-кх. ХӀинца хӀун дина хир ду аьлла хета хьуна? ХӀинца хӀун дина хир ду аьлла хета хьуна? Ахь хӀун дийр дара хӀинца цу меттигахь? Хьан кӀант дӀа а хӀоттийна, когашна хи дуттуш ву, и хӀун къамел ду? Ахь Ӏамо велла ву хӀокху меттигахь, хьан кӀант когашна хи дуттуш дӀахӀоттийна ву. Вукхо тӀе а воьдий, шайхера бехк боккху-кх. КӀентан дас схьа а вогӀий, шайхера бехк боккху, ас хьоьга хӀара лело ваийтина вара кӀант. Ас хьоьга хӀара леладайта аьлла велла вара сайн кӀант. Ас хьоьга сайн кӀант Ӏамавайта велла ма вара. Ахьа цуьнга хи доттийта дезаш ма дац, ахьа цуьнга билийта безаш ма бу и хьайн ши ког. ТӀе куьг хьокхуш цо била безаш ма бу и ши ког, ахьа била безаш ма бац иза. ХӀокхунах хӀун Ӏамадар хир ду хьан боху-кх? Ойла йо ахь. И ду и цу Ӏилман дозалла, цу Ӏилман меттиг, цу Ӏилманца болуш болу ларам, цу Ӏилман гӀиллакх Ӏамадар, и леладар, и шена марздар, и ду. Иза и лакхара мах болуш долу хӀума ду иза. Цундела цу Ӏилманца йолуш йолу меттиг ахь ларбар, цу Ӏилман ахь хадош болу мах, цу Ӏелимнехан ахь хадош болу мах, и дерриге а, и дерриге а хьо цунах кхета маца кхета, пайхамар цу тӀе аьлла долу дешнаш а, Ӏелимнах пайхамар шен вераш бу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу цу дешнашаха а, ас дерригенаха а хьо маца кхета, хьуна хиъча, хьо кхетча, и пайхамар шен меттиг буй цу Ӏелимнаха дӀалаьцнарг, цунах хьо кхетча, тӀаккха хӀокху вай тӀаьхьа дийцинчух дерригенаха а кхеталур ву хьо. Цунаха, хӀокху вай дийцинчух дерригенаха а хьо кхетча, тӀаккха кхетало хьо хӀокху пайхамар бохуш долчу дешнашах. ХӀокху вай дийцинчуха хьо кхетта ца хилча, хьо цундела цу пайхамар бохуш долчу дешнашах ца кхетало. Кхетало аьлла хетий хьуна, я кхета аьлла хетий хьуна, мила ву и хьадис ца девзаш? Мила ву и хьадис ца девзаш? Ӏелимнахана луьйш волу муьлххачуьнга а хаттахь, и хьадис девзий хьуна аьлла, массарна а девза хьуна. А лар хӀунда ца до? Цуьнан даг чохь Ӏилман дозалла дац, Ӏилманца болу ларам бац, Ӏилманца долу гӀиллакх дац. Цуьнан и дерриге а хӀара вай дуьйцуш долу, хӀара вай беш болу, хӀара берриге го буй, хӀара вай баьккхина болу го. До пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахула вай баьккхина болу хӀара го, хӀара дерриге а цуьнан довза а ца девза. ХӀара дерриге а цуьнан хуьлий ца хаьа, и муха хуьлуш ду, и лардан дезаш дуй, и муха лардан дезаш ду, и лардича хӀун хуьлу, лар ца дича хӀун хуьлу, цуьнан тӀаьхьалонаш, цуьнан асарш муха ю, и дерриге а цуьнан девзаш хӀуманаш дац уьш, цуьнан хезна хӀуманаш дац уьш. Цундела цуьнан, цу Ӏелимнаха пайхамар хьадис-м ду. Цуьнан цу хьадисаца бац ларам. Цу хьадисаца бац цуьнан ларам. Цу хьадисаца муха лерам хила беза а ца хаьа цуьнан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа Къуръан чохь, АллахӀа Къуръан чохь и пайхамар аз тӀехула шай, аз ма айбалаш, цул а чӀогӀа аз ма айбалаш шай. АллахӀа омра деш боху, цу пайхамарийчул а чӀогӀа шайн аз даккхий ма дайалаш, шу Ӏамалш йохур ю шуна тӀаккха, АллахӀа аьлча. И аят доссийначу хенахь цхьа асхьаб вахана чу охьахиъна, холчухӀоьттина, ва Деле вирзина, тоба деш, Дала шена-м гечдийр дац аьлла, дерриге хӀуманах дог диллина, холчухӀоьттина, гӀайгӀано вожийна охьахиънера чу. Цкъа, шозза ца гуш де даьлча, цхьаъ, шиъ де даьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьенех мичахь ву? Стаг вохуьйту, хьан волу? Ша иштта аят доьссина, ткъа ша аз чӀогӀа долуш стаг ву. Хуьлу цхьа волчун аз чӀогӀа. Иштта ша аз чӀогӀа долуш стаг ву, шен пайхамарийчул а чӀогӀа ма ду аз. Ша вистхила пайхамарна хьалха масане хилла ша. Шен ерриге Ӏамал йоьхна, хьан вола ца йоьхна, хьан валаво. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀакхелха, Абу Бакр дӀакхелха, Ӏумар халифа волчу хенахь, маьждиг чохь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь цхьа шиъ аз айбдина къамел деш. Цхьа шиъ аз айбдина къамел деш хуьлу. Ӏумарана хеза дехьа и аз айбдина къамел деш волу шиъ. Ӏумар хиттайо, куьйгашца, пӀелгашца, хьан верза шиъ йолу. Хьан верза, хьан воьлла шиъ, хьан валаво. Хьажалахь Ӏумарс деш дерг. Аца дехьа къамел деш волу, аз айбина къамел деш волу цу шинга мохь ца туху, хьенех, хьан воьлла шу шиъ, хӀун деш ву хӀокхахь аьлла. Мохь ца туху, хиттайо. Куьйга эшар, хезий? Куьйга эшар. Хиттайо я, хьакхойкху шиъ. Шу шиъ мичара ву? Тхо шиъ ТӀаифера ву. Валлахи, шу шиъ ТӀаифера вацахьара, шу шиъ кхузара варий, кхуза Мадинатера варий, لأوجعتكما, ас ма лазор вара шу шиъ ва. Ас шаьшшинна болх йийра шу шиъ кхуза Мадинатера шу шиъ валахьара. Догара хьавеана шу шиъ ши хьаша хиларна, Ӏад вуьту шуна ас шу шиъ. Пайхамар маьждиг чохь аз айбдина къамел деш ву шу шиъ боху Абу Ӏумарс цуьнга. Пайхамар, хӀокху пайхамар каш ду, хӀокху хӀара пайхамар маьждиг ду. Кху чохь пайхамарийчул аз айбдина йиш, вистхила йиш йоцуш долу пайхамарий каш уллехь, пайхамар маьждиг чохь аз айбдина къамел ахь муха до? Хьо хьераваьлла, хьо лартӀахь вуй шу шиъ? Валлахи, ас шаьшшинна болх йийр ма яра шу шинна, шу шиъ кхуза Мадинатера валахьара. Шу шиъ хьаша хиларна, догу генара веана шу шиъ хиларна, шу шинна золца хьошаллий лараман Ӏад ма вуьту ша шу шиъ, Ӏумарс. Дагадеаний хьуна цу тайпа дерг лардан деза аьлла даккха? Дагадеаний хьуна цу тайпа дерг? Дагадеана ца деана хуур ду хьуна, хьо цига вахана валахь. Вахана волуш а, вахана вацахь, видеошка хьаьжча, нах тилпош хьала а яхна. ГӀиллакх мичахь ду? Ларам, уьш дӀадахана, Ӏумар замангахь дисира уьш. Цхьа Дала къинхетам бина боцчаьргахь бен ца дуьсуш кхидӀа. Пайхамар маьждиг чу а хӀоьттина, пайхамар каш хьалха а хӀоьттина, хьо хӀун снимать ян гӀерташ ву? ХӀун сурт даккха гӀерташ ву хьо КаӀбан хьалха а хӀоьттина? Хьаьж цӀа хьалха а хӀоьттина, хьуна хьайгахь телефон, киснан телефон йиллина, цига ваха эхь хӀунда ца хетта хьуна? Ларам мичахь бу хьан? Хьо паччахьо ша волчу хьошалла кхайкхича, хьо ваьхьар варий са хьаладаккха, хьайна дагадеаний хаийта ваьхьар варий хьо? Даррам дуьйцур дац вай. Хьайна дагадеана телефон хьала а яьккхина, хӀокху чохь хьан видео яккха аьлла, хьайна статусе хӀотто еза аьлла, видео яккха аьлла, хьайна дагадеаний иза дӀахаийта ваьхьар ма вац хьо. Дуьненан паччахь волчу цо шен хӀусаме цо хьо кхайкхича. Хьайна и дагадеана хилара, хьайн коьрта чу иштта ойла еана хилара, и еача а кхералур ма ву хьо иштта ойла. Хьайна муха еара ца хууш. А мичахь бу и ларам, и дозал, и гӀиллакх, и дерриге мичахь ду, хьо АллахӀан КаӀбан хьалха хӀоьттича? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу, цуьнан каш хьалха хьо хӀоьттича, мичахь ду и гӀиллакхаш? Уьш дац. ХӀунда? Мича дахана уьш? ХӀара вай буьйцуш болу ларам бу и дерриге. Цу Ӏилманца хоттабелла болу ларам бу, хӀокху юкъа доьдуш, дех, дуккха боккха го бу хӀокху гӀуллакхана. Боккха го бу хӀокху гӀуллакхана, хьан дерриг дахар чулоцуш. Оцу ларамца, оцу гӀиллакхца ахь схьаэцна и Ӏилма далахь, кхидӀа хьан дерриге дахар цу ларамца, цу Ӏилманца, цу дерригенца, цу ларамца, цу и деза хетарца хуьлуш, и иштта эцна дацахь, кхидӀа долу хьан дерриге иштта а хуьлуш. Хьоьга аьлча а хьо кхетар воцуш. Хьоьга аьлча а хьо кхетар воцуш.